Tornado menyapu pinggiran ibu kota Kanada, Ottawa pada Kamis waktu setempat. Tornado merusak sekitar 125 rumah dan 1.600 rumah lainnya tanpa listrik. Kepala Polisi Ottawa, Steve Bell, menyebut satu orang luka ringan akibat insiden tornado. Ia menambahkan petugas akan pergi dari rumah ke rumah untuk memeriksa warga. Ahli meteorologi Kanada Monica Fazwani mengatakan awan tebal dilaporkan muncul di daerah Ottawa pada Kamis sore, tetapi hanya satu tornado yang dikonfirmasi. Warga setempat menceritakan saat tornado datang, semua bagian rumah tertiup angin, kaca berserakan dan atap berterbangan.